Darasırım mana, darasınım mana, barasılım mana, şuağımsın, bağbanımsın ege, zor bağımsın ege, korganımsın ege, şırağımsın. Ana, ayağılım özün men maqtanamın. Ana, men seni Mekke'ge apparamın. Ana, balanın қолдаған baqtalamın. Kulağımsın, әке, bir жылы сөзіңе шаттанамын. Әке, мен сені Меккеге апарамын. Әке, биікке самғайды баптағаным, шынарымсың әке. Өмір берген маған, көңіл бөлген маған, сенің берген маған ай күнімсің, қамқорларым ғана, сүйенішім дара, әке менен ана байлығымсың. Ana, ayağılım özün men maqtanamın. Ana, men seni Mekke'ge apparamın. Ana, balanın қолдаған baqtalamın. Bulağımsın, әке, bir жылы сөзіңе шаттанамын. Әке, мен сені Меккеге апарамын. Әке, биікке самғайды баптағаным, шынарымсың әке. Sizler umutlu sistem. Amin. Kudayım şu ıyık yerden geldiniz. Kança gün жүрүп дуа кылдыңар баары жокко. Ошо дуаңар кабыл болсун, өзүңөрдүн жасаган зыяратыңар кабыл болсун. Мындан кийин мына эл журтуңар менен, тууган уруңар менен ар дайым бар болгула, эсен болгула, аман болгула. Эл арасында жашап келипсиздер, сиздерге да аман болсун. Умраны жакшы эфирлер насип кылсын. Aynen acaba. Aşağı gideyiz, bakacağız. Acı çamada. Men de uchrashibman. Najaba yaxshi. Senatdan sog' bo'lsin. Asıl enim жаш кезимден мен этиңди баалаймын. Сенсиң менин бул дүйнөдө эч табылгыс талайым. Узак жаша жүрөгүмдү жаш болушун каалаймын.
көрбөм кайгы мунга бүркөлбөсүн манайым энекем сенсиң сыйларым ырысым бүтпөс жыргалым атыңды салып обонго ардактап сени ырдадым оболойт сен деп ырларым жан дүйнөмө жарык берген бир өзүңсүң энекем байлыгым сен бакытым сен эч түгөнгүс береке кайда басса балам деген мээрим ысык энеде бул жашоомдун шам чырагы мамабыздын келиши менен куттуктайбыз. Аман эсен келиптир. Алла кабыл кылган болсун. Киргиле. Ажапка да бир жолу зиратыңызды Аллахым кабыл кылсын. Кудайым ден соолук берсин. Ушу эмилгенин төрүндө дайыма бар болуңуз. Ушул балдардын урматын көрүңүз. Ушу биздин ушул жаман уулуңуз жетектеген Сезим деген топ бар. Ушул кишинин аркасынан ээрчиген балдар, кыздар бар. Ошо балдар, кыздардын ушул кичине аманаты бар эле. Ушуга өзүңүзгө бир жакшы бир нерсе аласыз. Өзүңүзгө бир жакшы нерсе аласыз. Экиден бактылуу берип ойлогон тилектериңердин баардыгын Аллахым кабыл кылып, кыздарыңардын урматын көрүп, ошолордун сыйына бөлөнүп, кадыр бактуу болуп, ушинтип дайым группаңардан ынтымак кетпей, ойлогон тилектериңерди орундатып, ушу зиратка барып, умрага барып, зиярат кылып, ибадат кылганга Аллахым насип кылсын. Ошол кызматыңарга терең ыраазычылык билдирем. Дайым кызматтасыңарга кылайын. Кудайым бизге берсиңер, Кудайым силерге миңди берсин, жүздү берсин, миллионду берсин. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Ушулар бар дайыма тойлордо, жакшылыктарда, кызматтарда. Алла ыраазы болсун. Bir tuğanday olup жүрüşөт. Rahmat bol, rahmat çoğu. Emilin aylana çörözünün bağırtığından aylanayın dedim. Ake öközü, dostçarları, kol komşusu vardı azamat. Emil azamat, aylana çörözü, dağı azamat. Vardığınlarga Allah razı olsun. İki dünya var. Vardığınlar baktulu buldular. Amin. Allah var. 1, 2, 3, 4 lira 5, 6, 7 adam deyip de 10 bin bu verek var. 7 adam bir Amin. algan Caynamazın kız bolsun, iyilikler, jup bolsun, nasip bolsa da oşa ziyaratga barıp gele. Amin. Tarata ver. Ömrüňe uzun bolsun. Tıştıkta namaz okusun. Tıştık deme, çay namaz çang basıp tursa bolboyt eкен, gününe 5 jolu çıkıp turuşun gerek üstüne. Amin. Aytkanızlar gelsin. Apa acılık kutlasın ana. Kurban bilen zamzam sor. Sıylarım, hırsım bütpöz jırgalım atыңды салып обонго ардаktап сени ырдадым оболойт сен деп ырларым ardaqtab seni